súper bien. Hoy estamos acá en el baño porque vamos a hacer un juego con una amiga que se llama Lucía. Hola Lucía. Hola chicos. Vamos a empezar. Dale. Ahí está. A ver, esperame un cacho. ¿Qué vas a buscar? Bueno, lo que voy a buscar es algo misterioso en... Un jabón. Un jabón, claro. Muy bien. A ver si huele rico. Vamos a olerlo. Huele riquísimo. A ver, espera que vamos a acomodar la cámara para que quede bien. A ver, ¿esto qué es, mierda? Son jaboncitos con olor. No tenía que presentar todo lo que hay en el baño, ¿no? Se cae la cámara. Se cae la cámara. ¿Qué es eso? Algo.